zedún néki lidarcíf ókkol asón onorá, aññí onorár dháke boiccílam, onorá zano. Nosiníleyó, siníleyó nosinár bán goilleyó cómoiccá nái. Kiyá añára hodún cóñço manúic, añáráre onoráttu siná noforér. Kintu fura koumoré onoráttu siná foribóu, fiáñraráttu siná foribóu. Fura koumoré ek sogé saá foribóu. Toi zeén óibouk, hotá yián hoitó saidde, ziín néki lidar yián hoódde, kiyán hoilé, goijjé fúrai giyói, zou dií, uzor dií. É politikel zodi hé buzíto mone hoódde óile, añáttu hon hotágan honnót tóuwa foribóu, yián zana foribóu. Eéñ, ekkán focnó asé. One añáre hoói aibá, onorá añáre hoói aibá. Tuñí ki goródde éçe míthingor mazé? Tuáñr míthingót zar boiyóc náki kiyót zar boiyóc eén hoibá. Míthingót zaa foribóu. Cúde larái gorí gorí dec faibóu eénlla yó hoói nofaribóu. Cúde mithíng gorí gorí dec faibóu eénlla yó hoói nofaribóu. Cúde éndilla thenín di diyóre dec faibóu eénlla yó hoói nofaribóu. Thenín faiyé de íbattú toiyar ówa foribóu, lami zagói foribóu. Ze thenín nófai íbattú thenínor bebostá gorá foribóu. Zattú theníno solér, zuddó yó solér, abar politikel uín loiyóre ham gorá foribóu. Keén goillé keén gorá foribóu dé. Tóile otólla bóliyóre fótti ekkán jinícoré buzá foribóu. Ehón añára hoitó saiyúm de, aññí hotá yiáno hoóide féliddé. Lidar banaiyé, lidar iínor mostót ze honókkán zagar mazé ze honó kissú añárár hotá loiyóre, añára keñça taror bítore así dé, iínor hotá aná laibóu. Ziín néki resettlement ói giyé gói, other country r mazé, ítara añárár hotá hoói faribóu né, buzí faribóu né? Ítarar hotá óilde yián. Ziín néki baáiror hodún, ítararé, tuáñráre lidar banaiyúm, añára eilla goijjúm, oilla goijjúm, eén hoiyóre eçé hodún sisthem gorí di giyé gói. Ítara hoódde, añára tuáñráre, añára untú ailé boibólla bóliyóre, boiçár zaga, siyár tiyár aní dibólla, iín tiínor bebostá gorí dibólla tuáñráre giya goijjé dé, ki goijjé dé, banabaiyí dé, banaiyí dé. Kintu ham ziín gorá foré, íin de añára goijjúm dé. Toi tuñí kiyá bidecór mazé aibólla eçé, mane ki, boiçókor mazé tuñí kiyólla aibá? Aññí así dé noné. Aññí aziya 40 bosór óite háiya aiyédde manúic, ya hailla binná fothókofi gorí di montor, fothóttu mat cúitto saádde né, ítara eén hoibóu. Ítararé ítara banai di giyé dé fothókofi. Ítara hoódde añára lidar. Ham óibo né, fothóttu mat neelilé fothó yían eddúr fáçi felaibóu. Buijjó niya? Thicú bebár goré fán. Thicú hísaiffa di giyílle. Tóile ehón becá-becí thana-thani ódde étolla bóli bídiyo ibá banaiyí dé. Onorá é ziyán néki giya gorór, añáráttu lidar hoóde íba lidar, añára fura Rohingyattú ítaráre sapóth gorá foribóu, sapóth diya foribóu, fótti ekkán zeéngorí lowa foré, zeéngorí gorá foré. Cúde naingari politikel loiyóre ham noó, zikkálla zikká zorurot óikke ítarattu sapóth diya yó foribóu. Ítara zodi hé añáráre fótti ekkánor mazé sapóth gorédde óile, Rohingya báiyain beggúnottú modot gorá yó foribóu ítararé. Zodi ki ítara zodi ki añárar nizor Rohingya koumolla ham gorédde óile, honókiyáttu kissú diya noforé. 5 thiañ, 5 thiañ, 10 thiañ, 10 thiañ añára diyum. Añáráttu diyóre ítararé ki gorá foribóu? Bana foribóu. Cúde háli ekkán hotá ziyán hoiyé yían noó. Cúde politikel uín loiyóre ham noóibou. Añáráttu zikkálla zorurot, añáráttu Arkanor ham gorá foredde. Añára incálla sapóth gorí diyum. Tóile ziín hé bidecór báiyain ókkol asé, ítarar nathor mazé ítarar nófa. Tóile ehón paáth dhuwóibolla hámaka aññí hoóidde hotágan eéne hoói diyeridde. Onorár bútottu beggúnor zuban bondó goríleyó añár zuban bondó gorí nofaribá. Aññí eggúa cóñço manúic, aññí, añáre honíkiye kessú gorí faribó de yían aññí nobuzí, Alla ekzon baade. Onorá cectha edde fikír nogoijjó, añáre kessú gorí faribá de yían. Kiyá? Añára honó zero tolerance manúic, añára hodún cóñço manúic, añáráre ki goríbou, añárar hotá ki? Añárar hotá honíkiye nofúnibou yó. Hotágan hoói diyeridde, yar age yó hotá íin hoóilam. Onorá dondo onoráttu nooledde yían, fura Rohingyare buzáiyore mani ki hól gorí nofaribá. Háliya boiçók boiccó de duwá manúic éçe loiza foittó. Fán crisis óiye hoiyóre onoráre hoiyé, hoó báiye, tóile ziníc yíanolla request goijjó. baáiror decór mazé resettlement ói giyé goi de ítara onoráre maáni ki zibonot éçe nonizaibóu. Ítara onoráre daháibou dé. Buijjó né? Nizor cectha nizottú gorá foribóu, nizor fikír nizottú gorá foribóu. Buijjó niya? Nizor fikír nize nogoillé noóibou. Tóile ehón onorá aññí ekkán ziyán néki onoráre cúruttú hoiyí, e hotágan fúni soó, lambá óibou, hóndilla gorí onoráre hotá hoódde, onorár fúañti gail añárar dó fúinni, eddúr dur lambá lambá darí loi loiyóre maáni ki einla einla goijjó de eén eén hoói ulama keram ókkole.